Учитель будущего ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы архайынц ахуыргӕнджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕркасты сӕйраг хӕс у ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Йӕ архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц къордты. Алы командӕйы дӕр ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Ныридӕгӕн уал сӕ къухы цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ахуырадон центр «Интеллект»-ы ӕртӕ ахуыргӕнӕджы январы райдыдтой ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнын. Ныхас кӕнынц ахуырадон пълӕнттыл, иумӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц конкурсмӕ. Ныр уал йӕ фыццаг къӕпхӕныл ӕнтыстджынӕй ацыдысты. Баххӕст кодтой хӕслӕвӕрдтӕ алы предметӕй дӕр. Се хсӕн психологийы фарстатӕ дӕр уыдысты. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕн уӕлдай ахсджиаг у психологийы лыстӕгдзинӕдтӕ зонын. Конкурсы фыццаг бӕрӕггӕнӕнтӕй ахуыргӕнджытӕ разыйӕ баззадысты. Конкурс – это всегда что-то новое. Ацы конкурсы фыццаг хатт архайӕм, фыццаджыдӕр нӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны. Конкурсы цы ахуыргӕнджытӕ архайы, уыдонӕй дӕр бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕгӕн ӕппынӕдзух йӕ дӕсныйадыл кусын тынг ахсджиаг у. Хуымӕллӕджы ахуыргӕнджытӕ та кусынц астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты сабитимӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц психологи, технологи ӕмӕ нывкӕныныл. Сӕ къухы бирӕ хӕттыты бафтыд алыхуызон конкурсты фӕуӕлахиз уӕвын. Командӕйӕ конкурсы фыццаг хатт архайынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕм уӕлдай цымыдисаг кӕсы. Сӕ куыст бӕрнондӕр у, ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. На самом деле, если честно, мы не ожидали. Ӕрдӕгфиналмӕ рацӕуын нын кӕй бантысдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм. Тынг цымыдисӕй архайдтам конкурсы. Нӕ командӕйы ахуыргӕнджытӕ хицӕнтӕй архайдтой бирӕ конкурсты. Сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы архайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 111 командӕйы. Ӕрдӕгфиналмӕ дзы рацыдысты дӕсӕй. Се ппӕт дӕр сты нӕ республикӕйы алы районты скъолаты минӕвӕрттӕ. Будут участвовать, соревноваться на... Нӕ ахуыргӕнджыты командӕтӕ ерыс кӕндзысты ӕртӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Кейс, зӕгъгӕ, стӕй уӕд методический конструктор. Ӕвӕрд фарстатӕ хъуамӕ райхалой хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Дебатты рӕстӕг та ӕрныхас кӕндзысты ахуырады риссагдӕр фарстатыл. Конкурсы финал уыдзӕн Грознайы. Ахӕсдзӕн ӕртындӕсӕм мартъийӕ фынддӕсӕм мартъийы онг. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн сӕ профессионалон дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын Уӕрӕсейы раззагдӕр экспертты ӕххуысӕй. Уыимӕ ма сӕ арӕхстдзинадыл сӕ бон бакусын уыдзӕнис бӕстӕйы хуыздӕр ахуырадон уагдӕтты. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.